Prügikott on ära jäetud. Siin nüüd pea täitsa ära vastasinud teinud. Noh, ma filmin siin. Et ära tee täitusi, ei soovid. Ära tee, seal on raute need tööstuse need. Need näevad kohe ära, kui sa midagi siit välja viskad, ei soovita. Ma viskan sinna. Lähme tulla siit. Valga rongi jaam on seal pool. Ja me oleme siin. Kuidas ei soovita ronida, see redel oli lahti, kui siia oli viimati läks see. Ja, teame läks. Ja, siis redel oli lahti. See keevitus oli lahti. Sealt ülevalt otsast oli lahti, jah. Ma mäletan, kuidas ma siit alt ronisin juba. Akna otsa saab minna. Või see mingi see lüliti, see pesa on siin või see. Ma leidsin kunagi arja siit ja selle koha pealt siit. Siin ei ole mitte sittegi enam alles. Kõik on mingi. Kui siin oleks mingid aknad klaasid ees, siis ei oleks siin lund ka sees. Või vaadake, et siia ei koperda. Ma räägin, mina ei, kus juures ma koperdasin siin. Mina koperdasin ka mitte korda. Kus ma näen öösel, mis see toimub? Ma teiskasid siia kõne vasine ka kurgus. Jah, kuhugi siia poole vastu seina. Oh, siit tuleb ju rämetud lund aknast. Oi, juh, haidi. Mitu kuud on selles poole, see on, ma mäletan, et see on mingi suve poole. No peaaegu suve poole, jah. No, suht mäletan. Suka on siia kerjata, see on põhjus. What the hell? Kõik peavastu raud arne. Nii vana lamp. Kas seda oli eelmine kord siin? Nii suur lamp. Joo, nii siukene. Vaata otse, nii suur lamp. Ma mäletan, kui mingi see õhtul oli, mis ma nägin mingi öörong, mingi see, siis mõelda siit. Tea need, kui selle lampe peame siin alla. Sina tõid selle koti siia välja, või? Ole, kuule vaata. Ma ei näinud seda eelmine. Mida? See on see rongi teoks. See, et kui rong tuleb, siis see ongi, ma tean, see, me käisime eelmine kord seal, kui me ära hakkasime minema. Ei käinud. Käisime. See ongi rongi. Aga seal ei soovita olla, seal on vahed sees, et sa võid rööbastelt sinna vahele kukkuda kuidagi. Ma ei tea, mis muud. See keerab rongi ümber, kui ta peab sõitma teises suunas näiteks. Siin on ikka see õli moodi siit. Ju. Nagu selles kohas siin. Mäletagi mitu korda mõelda pead, ma vastu seda lõigele. Siit saab midagi kerida, sai kerida. See asi on tross. Aga ma ei tea, mida see tross keeras siin, sest ma ei usu, et see seda tünni on. Kivistama. Tule, ma keegi kartis, et see tünn lenda palju. Mida see tross keerata või? See ei jookse kuhugi samas. Mina kartis, et see tünn all, et ma lõin nii pru pea ära. Head ja meil... Head, me tead ja anda, muidu me... Siiski klaas kilu tuleks tagas. Plätjudega tuleks. Lund hakkas rohkem sadama, jah. See on rohkem kui enne. Pohul. Meil ole tagasi kesad. Jah. Tagasi jah, aga kuhu me edasi läheme? Ma ütlen nime, et kus see kinni pane. Ma astun juba peale. Oh, siin mingi koerad ei või olla või? Aitäh, oleks jälgi teed. Siin on auki, katki ei lähe või? Ma võibus korda, et see torni vähemalt. Kas see natuke ebaturvaline ei ole või? Me käisime seal trepist üle. Marga laid. Päriselt käisite või? Aine, nüüd tule vaata. Seal üleval. Me käisime seal üleval. Mina, Aleks ja need. Kui vittu! Vaatad sa auku jastu? Te ei usu, et siit sa piisid. Oh, Aine. Me käib... Järgmine joomus paik on kindel. Aga teate, miks ei soovita teid sinna üles minna? Noh. See põhimõtteliselt, et ma läksin üles, ma oleks alla leida. Sest seal on lauad mädad, aga ma sain ülesse. No kuidas sa alla said sealt üldse? Rooste seal on, see kõik rooste on. Me tulime. Ei, siis ei olnud, see oli ära mõelda. Ära alla vaata. Ära vaata. Siin võib täiesti vaavad sisse ka kukkuda. See on mingi nurmi krabiti peale. Keegi need pakki meile.
Vene keeles on kõik kirjas midagi, te saate aru. Mu kaamera ei fokusseeri ja see mitte midagi siin ära. Seal on mingi taak, kas see mingi veetorn ei ole olnud või? Keegi tobil on. Õu, vaata, kas see lamp töötab või? Ootad sa siin kohe või? Mõtlesin, et ta tuleb siia vahel. Kas sellest rideelist on päris võimalik kuidagi üles ronida? Ma läheks, aga ma ei taha väga isegi. Ütlen, et sa kõik nii märg. Kus sa saad olla ennast, sa rendid surduks? Ära alla kaata. Sellel sa rendad surduks? Ei, ma käisin selle üle. Aga see rede on siit küll ei liigu. Aga ärge ärge alla vaadake mingi üles ja siis vaadake alla ikki kinni, siis mul hakkas pearingiga, siis ma tulin vaikselt alla. Aga miks seal üleval siuke koht üldse on? Keegi on sisse kukkunud. See on mingi veetorn. See ongi veetorn, tahtsalt see olnud. Aga siin ei saa kaua alla politsei kutsutakse sealt majast. Milleks politsei? Vaata, politsei tasub kutsuda siis, kui keegi lõhub. See üleval kõik nii mäda, mina ei lähe sinna. Muidugi ma ka ei lähe, aga ma nii loll ei ole ju. Ma ei tea, siin ka vist midagi väga olnud. Autoga nad ei kuulevad, et siin keegi on. Automootori on üle, aga taas. Siin mingi asi peale kirjutatud 1963. Näe. Ja Rooma numbrid ka, aga 1963 ja Rooma numbrid. 21. Ei. 22 on peale kirjutatud. See on põletatud ju. Siin on kõigi põletatud pahna maas. Seal on märkmik. Mõigi kõik lund täis. Oh, see on mingi... Aga mis siin all on üldse? Kas see on mingi kelder on või? Või miks see nii on? Mis see on? Midagi lugeda ei saa. Mingi tühi kaan lihtsalt just. Aga mis toru see on? Milleks see vajalik on? Koha aru saada ka kõigi üle. Kuna see üleval on värvitud. See ei tee seda. Mõtlegi see, kus oli laue, kui ma olin, mis kiirus oli, see tahved jooksid. Keegi tobi. Keegi tobi ta läheb. Tolle. Tobi läheb, mida kirjutud. Ei ole... Pee läheb ja keskel läheb. Ei ole pee moodi. Valga laiv. Valga pe... Sinna noorki keskusi, see logo, see kirjas Valga laiv. Äkki keegi tegi selle, ma ei usu, et noorte keskus sille taga on. Ei ole siin näha. Suvel on siin parem liia. See post jumalast loodab. Mida edasi? Pigem küll, ma ei taha, et siit midagi päev ütle mulle. Olgu tõtte. Kui see kõik alla kukub siit. Vaata, et kedagi ei tule.